Chirio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwawo kurinda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chirio koria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokiri tokenda tokoraririrwaga gatokuria na riratokonye igori tokiri tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV enseli kwa ganyete maiga ya ikire asenge chokera kurigeria se studio nonde na daktari Edna Orina kulindengo charuwe kwanera ero manyene litgolia Tuesday ni goto gitwarigereria amangana yobo chenu obachenu bwito bwo mubere twabere to kwanera igoro yobo chenu bwo bonko lakini rendo mwanchu murigereria ero ni gonta to kwanera amangana asaviko cancer ose cancer yoro igoro wana magano arege gase studio tigamwe baga egere anyare kwemanyekania ngana kiakorwa egere tumanye guchaka. Karibu sana madam. Asante sana Sara. Sama lieta gonkuruku Dr. Edna Orina nongo kolega asiase nyagitari yeito ya Kisii Teaching and Referral Hospital hasense mwilio gukora x-ray, ultrasound, CT scan and MRI. Hasiri tukulia lero rigende no mogoko na bero kwariga ni guchaga iga tunyari tugukwanira mangana ya cancer abeire menas yaberege guzamba muno bona tunyari tugukwanira se lero tugukwanira se cancer yenjira yoro iburu bya muno karibu hono mwanchu murigereria Dr. Edna no torinere ase studio tugukwanira cancer yoro iburu gose cervical cancer kanse affect mono abantu abasubati igontrate babasacha mo besikobati morobelio yo igagendra ko yobwatia na borago konye onyore gwakonyire umongino ogo musubati umino muisoko mino egere onyoro bosemia kurwa se daktari geiga ase studio igogendra go tobwatia gwetera se mitandao ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News no bego YouTube no tole live buna Ndizi TV News no bwato kobolia woso komenta konde gwensi gochage gase studio igoro yenkwana yeri tukolia lero igoro ya cancer yoro iboro tolikere kerengere kiao gocha ase namba yesimiga iga ase studio egere ntogesome gose nimboli daktari liboli lirio oratake kumanya daktari mbiyamona sana wikase studio tigatukwanira igoro ya cancer umeta bange tukuigwanga cancer yoro iboro nero cancer yechi nyigo cancer yechi aina mbali lakini tigatuchakire cancer yoro iboro nga cancer yoro iboro ngento kieke cervical cancer ngento ki egero mugusi aiwe wetera Ndizi TV tiganchakire ukwana gotebanki cancer ngento ki ndaito ko batebya abancha baligiriringa umebere yeto gero sirine chisera echi chikorku cells in English chisera chine chigo chamo chacha korosi kiumubiri na chigo chamo chacha korosi tebe lini chacha korosi obongo chacha korosi kimo kende yonse kireso umubiri wana chisere chekere chigo changya kuliana usichangera comment kana senjiri taliendonge nalio konyoro monto nyolire cancer oyo bana cancer ntubwate chiri awa ntubwate bana muna cancer yorobere tubwate cancer yenjira yo boiboro ntubwate cancer ye prostate sabagaka ntubwate cancer ye lini ntubwate cancer ya mara chi aina au chia cancer
oko chagwa kansa kumna na eresa no konyora chisere chikuriana use chikomente kana century rita bwana itentali nonge wana rero tugukwanira iguru kansa yenchira yoro iburu kansa yegere mono yani eko sumbwa abasubati onde bwensi ore age between olio isanerete kokoro ubwanchane na muntu onde bwensi igobana na beira achake kuru emyaka yo 20 paka emyaka ya 49 years igobana currently cancer tangaine mwana saba subati breast cancer kuruoroto mna gocha cancer yoro iburu lakini sogo ita asogo cause death cancer is cancer ya cervical nerere ntangani sogo cause death kubwatakana mwana mna gocha breast cancer mbia mona sana mwanchu muligeria cancer nenchira yechi cells chikoliana buna daktari atebire egere ya chikoleta liyote asensemo yoro iboro karokende daktari nkiye koleta cancer osenkiye kwirira cells echichomobere chanyara koba chikoliana ya leta cancer yoro iboro muna bona se cancer yoro iboro egentege tangani ge cause cancer 99.7% ne virus ikorku human papilloma virus virus yonko nyorole ngobera rasumure mubere saba subati wana ko nyara no musubati ndi bonse ko nyana wate virus ya HPV na ndio ko nyara tuli korole kana tuli gutwara symptoms tuli kuyugobe lakini ko nyara kere wocha ya mentakana na other risk factors toto muna bona nyara goso kwa nyori ruburo bukimi ko sonyo le bona chinchira chao bwate multiple partners o sonyo le bona immunity yao ya chirense gusekwa bwate oborwere gete bwa letter immunity ya erense one ko gara human papilloma virus yeye yange ko multiply cells chiri change akuriana change ra komerencheri ntalingia kwamanya konyora kwa nyori oborwere musubati undi bwensi muna bona emyaka 20 go chance nabako nyora nabwate virus yumubere but it's asymptomatic and it's not lethal lakini bona noene kero bago chugupima korolekana nga muna screening ya bago kora asa abangina bali bwate emyaka 20 go chance mbali go pima human papilloma virus because you will find it but above 20 years bona konyora ebona takobage ko reduce lakini bona kero konyora ero nande ya take time then akwanyara ya chakire gonchoka ya chakire kubabona cancerous yes igobone ebinte binge biri bikogera bikutobeka at risk mna basubati bona osokonyara no bwate HIV infection because of course it will reduce your immunity na bakonya uroiro bwago chire bosonyo ole bona no bwate amaroiranda ya sexually transmitted disease bona it makes you prone konya uroiro bwa cervical cancer tobacco kuli sigara nero nete birenga nkogera umuntu kwanya uroiro okonyora abana bangi unabona nyoro umuntu bwate uyisokorigera statistics nabakonyora umuntu uri bwate abana 10 gusabange gwetera okonyora abange babo bwate uburoiro bwa cancer na ndebona mas konyora osotwara umugako umusubati otwara umugako bwate multiple partners nerabona okubeka at risk yo konyora uburoiro bone nteke nenkelinga asaba subati kutunyale kumanya nkige kogera tonyora uburoiro nyine sigaro kunyu yeti nyen screening kora screening munebwana retenchiroro koru chinyegitali to twara multiple partners so we try to avoid the risk factors chiragere uburoiro bwo human papilloma virus yegotoka somuswati ichikomentekana ichikoleta uburoiro bwa cancer yes ige virus ya HBI tubwate igera sumuberera ororo igo onyetera kunugo se gwatore multiple partners igo na betuliete igo nera sumubero kero musubati human papilloma virus ingotokere saba subati mono but muna bana kara no ino mubero matino bwate no mo flora ili nechi virus richi kuchigutanga o mubere from other infections wana kero bwate human papilloma virus naturally umubere nkunyarule go fight but now when these other risk factors whatever obukengi bwa obwachirense then now your body is not able to fight that virus and now it can move further koba mna cancer ya cervical okay yes mbali na utwara multiple partners ko utesigara gokoro obwanchani na banta bangi bino gwateba andi ngintu kike ke kwirira cervical cancer yanyora basubati cervical cancer bona virus turishima nago tebiri ngotokere sabasubati mono and now abasubati we are the people who have the cervix male don't have a cervix so therefore cervical cancer is majorly
on women na bengo muna bono ra bon ke ko era bagaka batwara prostate cancer bono with age okonyara gose yagareire ya migire nchiriri ya mache usekwanyara cells if you have a family history usebona mune yebone gutwara HPV ne gwate chi genotypes chi nyingi bona konyara ase chi genotype chi nyingi nabo muntu oratwara eri etali enditomono lakini nero le manyire mune 16 na 18 ekero yibwate bona konyara it has a prevalence yuko multiply yacha gukosi boroiro bwa enchire yo horoiboro kero kende family history wase family background kwanyoranga abairi ba omba bwatu boroirobo mboirenga no muntu onde nera twali tingo tabanga mboiroro muntu onde abotwaro boroirobo because as from what I've explained the risk factors the causes ne njiririo muntu akwira yes na ndibona kere okonyora umuntu wate chingenchi chiatebiru and it's sexually transmitted disease elibone ekero umugaka no umungi nago chamo aliyo konyoro boroiro bono if you're not doing that then tokonyara boroiro yes bono ababanyo maine bono abakonyara bali couples risk yuko twara cancer nerororo gose because we are partners na ningo kora toro bwanjani risk factor nerororo yes the risk to get the disease is there nya bwe kama no musubati mbwesi gitu no bwate multiple partners nya gukonyusi gale kanire usomo gaka isikali go bwata basubati abange koiranira muka uri ukubwata yebweka so you put this woman at risk of getting the disease so because it's a sexually transmitted disease then it means as long as una okora ngone you then you are at risk of getting that disease so that's why mono konya ruboro togo tebya abantu mono you need to go for screening the moment you 20 years or 29 years to 49 years ebona tokenda screening bakwenda baligeri especially from 20 years baligeri human papilloma virus useneroro from there there are steps that you take to test for that useneroro na enda bakwenda bakirangi baligeri cervix eliminere na ekoruku VI vile na enerore ku pap smear na ekoru yogo check cancer those are screening tests ona gero buya mnaba subate kero maitenga since you know you are at risk kero wa age you it's good kwagenda for screening ba check digera kwa followed ngora yes biya mana sana daktari ekarto goska guchimotwe mondo nataka kwebulia after na manyire nganki gekoreta cancer through chinchire chigwate bire gutwara aba partners yabange ute sigara no bochenu kero kende nchiro ko obachenu bwao abasubati nchiro gwesibi ase chinsemo chiao chianso nikitora tebe kwa manyire binte byonsi piga ngakibono ndakore manyanga signs and symptoms chigente ke manyanga cancer bonira be gose negente kingao ebon mwanya bantu no maite to umere nchira getere very interesting okonyara kero muntu abwate uburwaire bore century yansoni okonyara muntu tari gutaka kubukwanira mono paka okara gokoro muntu chiri kubukwanira manya gobano bwamurire either kwe yaki either yani waigwete bobe mono lya gosha kororo munyagitari mono nabaga kokonyara muna prostate yo muntu akwende chu machi tari gosoka lakini obote kwenda nyagitari yacho batebanga iguigu kekende one similarly na cancer yenjira yo ruiboro okonyora omuntu bakonyore discharge yeah abasubati ngutwara to discharge dire normal lakini bana once sokoranga no bate discharge gutyoka gose ya genderera matukara mangi it's good to seek medical attention ngane yundete oyo kwanera mu gutigari anye yukegima nga kyoko rumanya nga kyorokererieke kansera abayoro iboro asengencho ntu abasubati ndubwate binte binge asemebereito bona amachali agosoka kuse discharge ile osoka saba iboro nererire normal kogenda ni cycle yo musubati iyo I'm sure nabo kumanya nabo kwerora tebenga discharge ni ili ya kawaida lakini sikonyara gwatwali discharge gutyoka ekogenda naendo ukuyagi
gose yaire gitambe kwanywa mariogo tari correspond, then you need to find out nkigekogera e discharge ye gotioka ngiyekogera tari koerera na inde tari kawaida mune discharge ria na nkonyora say normal cycle. So when you get that, then you need to seek medical attention. Stress nature ngichira koru among them bono ne yuna gotebio go screen for cancer na obara ile discharge ye baenda bapime lab bana bora nyani infection ya kawaida egwa mariogo pime. But it's alarming ekere kwanyorire discharge ere ekoiregeka na inde gotioka usibwate rangi usibwate kanita amanyinga esaini ende no konyora okorua amanyinga ekere kwa beire no mugaku kere kwa korire gokora amangana ayu kwanyoranga amanyinga akuru. It's called ekoro ku contact bleeding ekere akunira sari se cervix ngamana agukuna riyote ekere akorire kwangago bleed. So that is another symptoms. Na ndeli na bakonyora umuntu ende gukuruma lo enda yanse gukuruma gukuruma boire it's good na arabana kwenda kwa umunyagitari ogukuna ogutumanye na ultrasound ogokorera batema korora. Na ndebona singenjo cancer yokorera abantu bange mbali ko yateba mapema nikonyora abandi bagochekere yachira tambi bona kwanyora umuntu agocha amache tali gosoka buya usa macha ali agoitera garamake because cancer ye manyirenga egochi ya mega tube chikurusia macha se chinyigo arafu bona kwanyara chinyigo cha amacha ishwere se chinyigo usa macha sinyugoita okosogwa twara bono renal failure. That's a complication yoburiro bwa cancer. Bona yo okonyora presentation yo muntu ekubwate ne stage eri agocha uriyo gocha na discharge era mapema uriyo gocha na manyinga era mapema bono gocha nga pains na bera angake bono gocha nga ya tichanire okonyara bono cancer ya eneire ya sukire no enkuru wali senchira y'urubiboro ya chire guchino na se nyumba yo mwana na surrounding organs. Yes. Igo chinchire chigana cy'umuntu aise koranga ebiyorokererie bibya bietereire asengencha buna basubati blood flow nabo okonyoranga yachire utamanyeti biya ekarambaro chisaiko oganyete itukogete lakini kwanyoranga techeti bono yacha wakagera kerokende menstrual periods kerokende pains still is the same pains ekaromosubati akwandago periods cha kiromutienye ne discharge ne ya kawaida kolende discharge ne ekala ne karogo tofautisha ngeye kerokende telie ya botambe nkala ke discharge waneleta ko ya kawaida okonyara ile clear na ende karo okonyara gwatu no sanaka infection kale gakurku candida na bakonyara rinda bwendi tokweyagi ekide okonyara discharge gere brown ere persistent usebwate kaina manyinga terigosira na mariogo then now you become suspicious. So it can come in any form depending on the stage lakini ndende mono na manyinga ali okonyara discharge yegoche gotioka mono na ende okonyara na obwate kaina manyinga because bane cancer yo roiboro ikiere ekara yachakire kuri enchereri yo roiboro egochi yachaka kugunda bona nekero ogupima okonyora chinyama chinde mbuya chiri lakini kwanyora senari chigundete paka chibwate no na maira ime bona maira uroshekera macha gusoka kurumari goikabarira ngende okonyora okyoka because bono cancer iri arire paka yachakire kugunda. Yes, cancer eke kakinga nie kuira kwama kuchakora pains yechi yani symptoms yechi kwama yange echi amaene nechi ya cancer for how long irabe yachakire kulia chinyama cy'umusubati cervix mabo emaye gochakoreta signs yechiga umanye kumanya this is now cancer tigangendango for screening for testing. There's no time frame yo gotabanga symptoms zigwika chike igoma gotabanga cancer na ende ndutagete muntu atebenga bono narolere cancer tigangena nyagitari message elito kurugo chisaba subati muna nateba nilinga once ole myake you between 20 and 49 you need to go for screening akaro konya role buyana obagotebi you come after 5 years kolengana na interviews kolengana muna machiwu ali anyolekana kero watch copy bono tinkunyara gotebinga after 1 week ekero kwarolirenga discharge ya berega igon cancer mbwate it can be anything and ndebono presentation yo muntu igere aho kolengana ne stage yo burwere bono it's just good as long as kwanyorire signs ichinate biri chinke ndego kuromanse guse
discharge blood flow kere wa baire no mugaka. It's just good to be over alarmed to te benga ga kitigangene no lembrori kiburi to basa kuganyanga bone eche kusamba agende gusibona umubiri kwa chinyama cyariana nire kwa reire turi kuragera nari bana oshaka kwiburi ngakikera ndengwe gesini kwa manyete ukana kuberere. Yes. Madam Bia mona sana so kibeka boronge abantu bamanyenga etabauti nero ya menstrual cycle asaba subati nelia signs chikoro kinga bono cancer ya soira sensome ya oyoro iboro buna discharge egotioka basubati ndo bata discharge ya kawaida lakini ekero ya tiokire wetereri igo manyange gente kenge kalikia na manyinga aliagocha maega yogo koro bwanchani na mwanchiogo gose e partner yao daktari atebanga gagukuna buna liote igo manyanga amanyinga ayo igo nabwate alamu alafu igento kende buna daktari atebire abdominal pains onyo gokuigu pains igete chitali cha kawaida ose chitali cha periods buna basubati tumaite botambe igo no bwate sababu yoko genda nyagitari egere orengwe asengejo screening ngokorwere mwancho muligeli go tugenda tugukwanira engana ya cancer yoro iboro na Dr. Edna Olina korwa nyagitari yaitenene ya Kisi Teaching and Referral nero gendrete goto semia na goto ubungaini igoro nganki tugwenete gokora nyuma otarache konyora cancer yiga yoro ibora singinjo teringiya na babantu abangi bagusiria obugima bwabo ekaro muntu naro ratake kwibolia muntu naro okuna kwibolia nga nabo kwanda nyagitari anene mono chinsemo cha breasts ugu kunaiga kwigunga igentunkirime tingo mayara mangana safiko ngonte byule kero kunaiga kwigunga there's something kirime buna likindi enchira gitiga kero kende go wikanya gitari omnyagitari ogotebi it's nani cancerous bono entage to tebi tumanyenga nsa chinde ngo ikori kwanyora nani cancerous nero na cancerous amalieta yabere ase cancer yoro iboro bono bono test chinate bana chinate ba screening bakwenda ba check for human papilloma virus. Of course kero wa test ri kwanyore nero positive then now they give you serial bagopima we say if you are at that age and that is at risk treatment nero kwaego at that point. Na bora agenda mnabona na wate bamna umuntu wate discharge na bora ile discharge yeyu oendo opimi onyole it's just chlamydia onyole go sen candida no bururi bwa kawaida kwa iwa maliogo kwa bwena ntete madamo tebie umugusi arabwenga etokari go kwana ntete ganande ngana ni yawe yarenge kwa iwa amaliogo kwa bwena bona for omanya gitari go chokumanya ngente kinkere cancerous o senkeri cancerous we ka go subject cells chiria rusiri gali se cervix go say amachari ya rusiri go kako ya subject to many tests before atarata bange cancer tari cancer because now test chigo kono chigo go detect cancerous cells so the only way for omonya gitari ko tabenga this is cancer this is not cancerous no go subject bono ebintu biria rusiri asi test chiri chibwana te chiko digia ebinyenyi biri bya cancer. Okay. Yes. Igo muligerie kwegure nani cancerous igone kero ole negative nyagitari ta gotenga yo nani cancerous umete tobo mugusigo ko igwirie ta cancerous o kagenga bono nari naga ikomwerio ekero to gusuka gochi mutwe madam chi stages inchirororo chia cancer asubugima bw'omuntu ose cancer yoro iborase omusubati chi stage ji inchirichi oisigo toira stage by stage nande kike okorekana aroro Bueno, cancer ere ntobwate staging ekurkufigo classification ere a bit complex. Lakini rende ekubwate staging ekubwate na okogenderera kuburwero. Is it as a cervix ekurku cervical in situ cancer in situ ya eneire ya chire uchiga igachinseme che cervix kusicho enchera yoro mwana enchera yoro iburu ya sukire ya chire sebone nyumba yo mwana because toroche ekwerende cervix igerensa nyumba yo mwana agere iguru ya sukire go chase nyumba yo mwana nande bano kuchitest nchiro gokora chinyingi muna bana abuno CT scan yo gochirira no abdominal ultrasound yo gochirira no MRI yo gochirira kuligere ringa cancer ya chire sama ya chire se amani ya chire se
chikidney kero kende ya gerira macha ichoirenda ya chire sama uga bona konyore kere ya sambaire gushya bona konyore stage ya chiri iguru ekere ya sambaire muna bona konyora no kora operation yote toka na bokora operation maybe nye cancer yukere nene kurusirende di bulk kurusie ebenke but bona nye anere ya chire samani ya chire se other organs bona konyora opa chupa kolerwe treatment ile ku chemotherapy na radiotherapy nchire chiri okonyora bono chiri gali se cervix taragenda ndi okonyora bakora bakurusi e cervix usenya ya neire guchise nyumba y'omwana barusi bone nyumba y'omwana plus cervix na ndi treatment nero okonyora bakurusi nyumba y'omwana plus cervix na ndi bali lymph nodes nye chirabu lymph nodes no muna chimwana chiri okonyora omuntu akubimba nye chiri gabu barusi yani rende wide surgery. One of the treatment go depend on stage, and that's why when you're talking the earlier the better, because these cancers they are treatable. The only difference in stage kikwa cha sumu na gitari. Wana konyora abantu abange mbali kubwena because yo okuobo kunali kotabanga bono buruiro bulenchera ya seansoni okuobo agotabyo mu gitari kwanya kubereri omwaka ukabira toli kwenda na gitari by the time ocha kwenda kwanyora ya sukire ya chirale bono gabono tolo konyora treatment bone kubenga kwa chemotherapy kwa radiotherapy na treatment mune chinchi kwata bit side effects lakini ndende which abantu bakonyara ko go through. Ntubuno muntu kawaida abatotali banyagitari nko yutolenga cancer stage 1 to cancer stage 2 3 and 4 mpaka 5 6 yanya chikaro. Ono twataka kumanya wase ku understanding stage 1 nereliye to enda stage 2 nereliye nalyo muntu akomayanga ngayaberete wase kare staging yeye igere ranked in that way muna nale kweresa depending na ase esere is it na se cervix yoka eyina bekuba stage 1 A1 yeah no bana they I'm getting yes kego suka mochianga yacha stage 1B kuroro yacha stage 2 stage 2A kogendera muna enete yeah wana kona mune yuere metastatic ya chirale okonyara even stage 4B stage 5 ya chirale lakini bona the earlier the stage elimin ase ranking ye yuere the better the prognosis no yanto liko chikobwena matuka ali guchikomenya nkobara manga kolengani muno muntu uli ugochekera ya chire okonyara ya chire no na sobongo amatuka awo yokomenya gago chaba make yes igonga cancer onye ya chakira ensemo yoru iboro mwanchu murigereria nebwate chinguranye toranyimanya mapema chiogo spread ime ende chinyigo egende nonyetire mbakobongo sama uga igelio mubero mugima yes and that is the dangerous stage bano konyoro montago care kwanyara si oreire bantu bashakuburinki akorera turi kuragera tubwati appetite cancer kare ya chire chi stage chinyinge okonyora na treatment yayo ekuru palliative ili tugo kwa mariyo ko prolong your life nye pain obwate bakwa mariyo ga pain nye mutuko gwati barwari umutuyu nye appetite utabwate bakwa mariyo akoreta appetite nye na manyinga chire nse bakwa amariyo ga ya komenta manyinga bono ndutagete basubate baito baikenje stage go chakogera montago gotebinga bonae kugo kanso kugo tebinga burwiro bose bwikire mburi ko bweneka itogo kwa mariyo ga yako kutambe ya matuka wenzi lakini mboko nyara ko bwena bono I still insist on screening and on early seeking treatment mapema to kuberili binte bye bikebi kokorora kwana kuberili kwawa nkyukwobora no mubiri noyo speaking of screening doctor mubwate services skisiting and referral omuntara ache purposely yogo kora screening umaitena boranya okwana abantu bamanyeti ose screening services nchirororo purposely chia cervical cancer yabasubati nchiroro wana se nyagitali yoto ya general tubwate department ya obstetric and gynecology department ya abangi na bali barenda bali morito na bali babwata bona maroira yanda ya akonyora senchira yo ruiboro use yo enchira yo umusubati atalinga netina na borito one department ya gynecology
into bwataga department swa kore you cancer screening where you just go whatever na takita kore screen ne test you it's just a 5-minute test umegitali gako beka twaga chumaga sinini ogali yenchererio yo mwana obeke brush urusi over cells obeka access slide yaenda yapia it's a very simple and short procedure. Point yo daktari abantu babugetenga ekeruchi gokorerwa test nigento gitegokwira chingaki nande kero kende ebintu gochigosoigwa nigo biragwa affect ya somubiro bono batai bamanyanga ngake screening yao bono screening muna na RSA it's a very short procedure teli koirage kagitambe nande echinyenge na bachigo korero na si clinic kyo munyagitari doesn't have to be in a hospital setting as long as munyagitari yo gwate binte bigo pima umusubati uko bakoigora twenchereri omwana sinini bamana gosoinye ne brush ba itigalise enchereri yo roiboro barusyo bomanyanga buri go cells chiri bakase slide yaenda yachukupima nande yendenera ole kurukuvia evilae okonyora bagwaka acid karoroga kurukwa acetic acid bamana kuligiriri enchera nere bakuligiriri irangi munagali cervix munego change ngakie kworoki bono ya guide umunyagitari kumanyanga umurero na at risk nabwate cells chicha human papilloma virus bono it's a very short procedure tebwa tuburu bonde bwansi umbu yakumanya are you at risk or are you not at risk nande kenege ntonye kolibia whatever come after 5 years 5 years ni chinyingi ntambe umuntu onanga ngento gocharero endo chimambiende ekinege ndokolero once and you're good to go yes mpia mono daktari mwancho moligeria basubati asimole screening negento rahisi sana daktari atebire nenjera kuigorwa keigo egere brush yabekwa kwamanya kumanyikana gose no bwate cancer yo ribero gose to bwati igonya kwanda gatenkari okumetinga nje tinkwenda mbese kuchikwenda yana chichuma nkale kubekerwa ya daktari ameconfirm hapa ndani next exercise gikwira chideka chinke sana na anda abantu bagokora mbali bwatu bumanyi buna Dr. Edna Olinagaiga as studio daktari in your career gose in your field of experience umuntu nago chakari cancer stichilie mbepi umuntu abisete mpaka bono ochire koretwa mwatokirenga bokonyi bonde mboyo moramwe isipokuwa mangana ye therapy mugonya komokorera asukiria matuko ose abange cases kwa abaire go ko handle bunaye ose mwabere mo ko handle asinyegitale to ya KC teaching and referral in cancer chiri manageable ose nande chire treatable keroche ya very detected earlier. Most cancers are very detected earlier, they are treatable. One kwamba olinga gosetu anyolera abaruire bari yachire beyond nkoberego bakiri bano konyora abantu nye basemiri about these things okonyora umuntu abwate gosene discharge ogenda gusenaga dispensary onyora umunyagitari gusokwanyora tabugati laboratory test chigwana tako checking ngakiarwarete omwago sempanado omwago sene painkiller omwandire cha mabere omwago sene uruire bwa Brussels omuntu onya konyukwe iwoma gongo kwanyu panado bande mbali go seek even medical attention omuntu okwenda ali counter wasaba aspirin okwenda ali counter wasaba antibiotic fancy da era abantu bali go saba kwenda wasaba kwanyu tuli go seek medical attention by the time bono gocha kugenda nekero bono kwa nyaliru tuli kuragera tuli gutara no muntu agocha gotebingana kikwabirega ngambire bono most of these people konyora bali stage yo ntambe igantege tangani no gutasik medical attention mapema aso linde no kuowa linde kwanyora no kutenyara tubwa tubeso guchira nyagitari linde kwanyora tuli inform yani tumaiti gusegente ikiyo kolekana nikebe we need to create awareness abantu bamanyanga ebintu ebinawo birega neba nigali chi village wana konyora omuntu oyo oberire nka osoetananire uchire unyure mama ryoga ali kwanya komena obusaronka kwanya gokoraki by the time ogocha nyagitari kwanyora yachira wana mune department yane ngokora okonyora aba cancer yachirare usino ndiriye guchaka na bagotuma butocho twakora CT scan because CT scan wana kworoki umubiri umuntu nere kworoki ama yoroki amani yaoroki chinyigo yaoroki kirase kwarara gose yachirora wana gojibu ngeringa yes, I've seen a patient mna ubashira on palliative okonyora mbali gutara abantu babekira chikateta because okonyora ya enaire
bakora tubona bacha gukorera those steps koranga how far is it gone, which treatment mode are we going to take depending no okoenea kwa cancer yoro. Nkiura tebi musubati umugusi igoro ya cancer enkiata kire kumanya igoro ya cancer egere aichinya gitari mapema sengencho bwatabire ngayena maene mbali bagucha wakiwa wamelemewa na cancer elie ntindi kigima. Nkiura tebi musubati otuligirite bono iga atakire kumanya igoro ya cancer. Musubati otuligirite kinatake koma tevinkelinga cancer is treatable depending on the stage. Bona the earlier you get it, the better. Therefore, to want to go chinchira ito yoko raba nyangitali yogusika attention. Ta kuobwa. Abalende ningo gatenga basubati ngukwana bale mona kera babwato obube ukubwa basachi. Lakini nende nendo kuobwa gotabanga nkogenda nkigusenga bwate ukimwe nkabwate inki interest. Lakini wana kera gocho twaro obwo eminete ngana na chingendo chia unchiringia. Ko kona kuebolinga gusi. Ikintu kali na kole to muntu uri gange to burwe. Wana ndeka nekalinga tutwale chingendo chiri chingia ekere kwanyorire mana science chinateba chinke enda nyagitari naboto ino no umusani omutenga ningwete ganga yoroche na agende alafu lende bali tumanyete about it igali chinka na nebyombeso okogenda ukwanira abasubati bami ese kyombe kwa tenga cancer nere ne urere iga screening nerororo ngokorwere general ngokorwere iga mwa watana na embatano ngo mwate batogenda chuma mosi tokorwe kwaya togenda tupima one ekenteke no create awareness no go semi bali batamanyete because bando kunyoramba manyete na kubatebinga uruiro bakare kwanyoreka na kerobo bwate nko bwena bure na ndiye ntobo bwati ibagocha gotoita likinga na ndo chocha after 5 years sore na kyogendere. Okay. Mbio mano madam kigima se obasemi bya igoro ya cancer yoro iboro. Speaking of creating awareness, timene department no koronya gitali ya kisi teaching and referral anena mano moko handle these cases simbirororo. Mirobili kikero kende mu abekire buna enyagitali kwena kyanga awareness yengu ikerera abantu mashinani juu ese insekwe imagine igokonyoranga abantu bara affected mono na bangina bali binyoro ime as compared na baiga betawuni ga turange na nyagitali so mwatemire korosia morobelionde oseno nyene iki seminar asengenjo nko in counter more these cases now and again egera abantu banyore obumanyi. One in the hospital settings, nkonyara tore clinics chiri okonya abangina bawucha clinics chaga na college. Yes. Kera bagocha okonyara le mabingo chabaramo baikaranse bench bakanyetrend babangu ngaye gawoso. One ntubwatabwa abantu bari trained on that okonyara bakunya ko baseme bakanyere to munyagitali yacha. Same happens no MCH kera abangina bare tore clinic mwanye to kuyiro mwana konyara muri an expert gabo kokwanira about cervical cancer. Ale nabo no NH ward kera bakora ward bakonyara omuntu nabo bagosemi chi ward gweta alafu lende na massively nkonyara ole bintu ngukwana bire CCTV abalende information yoranyole tali gukera muntu mashinani lakini even in the villages we have those community health workers ntubwata chi dispensary abantu bali basemiri goro yebentebe gotema bali go create awareness to the people. So I think what we need to do no go expand that forum to kwanira abantu abangi kigima ligero goro gotole gose chirets chinyara go chance. Mbia mona sana nande igoro yengani iyo abantu bamanye gwetera chiredio ne TV no tole ndizi TV madam ono toengane iyo awareness iyo tubekera abantu gwetera ndizi TV geiga awareness iyo ikera abantu asengencha abantu bakoligereria ndizi TV madam n'abantu abange mpaka machingu munkoligereri gutole igo bonengane iyo yo gutangasira abantu awareness onye ntigerega mbia mona asante onje muligereri gotogenda tukobana Dr. Edna Olina korwasinya gitali eto ya Kisi teaching and referral nigwetu bunago tuira buya igoro ya cancer yoro iboro turagenda sense mwende ye studio tonyora litangaso elimabere tokuirana tumanye kogenderera mbia mono nande tosuka. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
ndi sabaria yichi kilomita chinyinge nigego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba ubwonchoreria ububokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'ubwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru cy'ugo chaka ubwonchoreria koremereria nabwo igo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwibira iguru yabarya bayikiranire neganka yabo yobokora ubwonchoreria bw'ibirenko bigoro mwanchi omuligi nakwaria ririme y'omurubiri bw'esabari y'obwonchoreria y'omurubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 chia mugaso imeya Ndizi TV obochenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara n'amacha makinonuku nakurinda chindagira chiryokuria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umerana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilyo bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri tokende kuraririrwaga gatukuria na riratokonye igori toke tokurariwa ndika kitomenye buya kemocha buna butambie nkubatabinga eyanje bwanje kiraritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV Kero muntu nabwatu muganoye kurwe iboretwe guikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikibirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Nando mwanchu murigereria uriogendera takoba imeyo murubulyo bwensa kia ekerotole asensa yogukwanira igoro ya afya ya mwanyabantu afya yo musubati ekeroto gukwanira engana ya kansa yo roiboro ase studio nigotole na Dr. Edna Olina korwa senyegitari yaito ya Kisi Teaching and Referral nere ogotoira na gonyagotobo semia igoro ya kansa yo roiboro nande tuiranire madam. Asante. Ewana. Igogendera gutubwatia gwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News, Twitter @NdiziTV News na YouTube tonyole buna Ndizi TV News boigo ase website yaito na ogotogotoka buna www.ndizitv.or.ke. Keroto twiranire iga madam nintagete bono tumanye buna boruire bonde bwensi omonto ebyorokerera imbire agutwara kwa manyanga omonto oyo na abwatu buriro bwa cervical cancer breast cancer buna HIV ebwate okorro omonto bwate omonto ya maisa yana kiale oyo nakabwate HIV wapimera maisa bagata ngento gopimera maisa bono nakyo okorro manyo omonto oyo cancer ya mulire cancer muna natanganira goteba tari buruiro ora pimena maisa no ene kera omuntu go suspect muna ndo tutebe kwa kolire bicha na rorire gento kere suspicious for that
otoko recommending abande barusia kanyama bapime ase pathologist ase kuri histopathologist irinere bakurigera cells chiri batebanga umuntu yo nabwata cancer abalende cancer geko koleta immunity y'umuntu yacha muna HIV nere koleta immunity y'umuntu yacha after immunity y'umuntu yachirense nabo konyora na appetite tubwati kwanyora korea kwanyora maroire ndakugochera none likubali okubwata lya balirito na malaria okubwata yabendito isenge nchobano burwero bwaretere kinga y'umubiro yawe yachirense wona muno mara konyora abantu abakere stage yachirare gentekere no korangeri ng'abakorea muno kwanyora no na menu yomete kwanyora yani rende they are not healthy ekero kubaligero to you just suspect omuntu yogaki talibiya abarende the definitive yo gupima tabe omuntu nabwata cancer ni yo kurusia nyama usigo kwenda gupima kwaligero gwata omuntu nabwata cancer ustabwata cancer gusa nabora to burwere butali cancer lakini boro borito bogero mubiro obo moke bono omuntu amayo kuligero yate burware ta cancer Okay. Kero kende etukia ngoika bale batanga somokere tali HIV okay gosomore etuki. Cancer ngosomore etuki. Ngosomore etuki yes lakini bona egocha gosomore etuki mono kero omuntu wachire okore treatment ya chemotherapy. Okay. Chemotherapy no mane lyogeri likurwa n'ebinyinyo bya cancer konyara bakubeka samanyinyi. Lyogeri ndiri liritake nando konyara kero omuntu atarashwa lyogeri ngotebe gware kwaragira buyango gore multivitamin. Ligero mubiro onyare ko sustain lyogeri lya chemotherapy. Bona lyo konyara mostly konyara abantu bande bakugingera etukire ne yanya gosomoka ngora kwarea kuumia na mucus ya konyara uomete gusishimioro chiomete lakini rende bono ase cancer most of the time besides no burwero bonyene kogera etukie sumuke oburwero elyogelyo kweguria chemotherapy ngo play a very big role yo kore etukie sumuke mbia manongo ikatura se chemotherapy igo omuntu goika o gokora omuntu appetite tabwati gokora omuntu okeire asengencho cancer igani yego keyo bunyamasi bw'umubire nande kwaba vulnerable gochia samarwira ndonse malaria gochira ya gwakirense igo manyanga binte iboli igo korra cancer ya soira somoberone nabo kweboli bono daktari kero twato irira ase sabaliyo kumanyanga signs injire chi symptoms na kimuntu akorrekana cancer ninki kero to manyire binte ibyonse nga kibono togozuiya gose togotanga ntonyoro muchando yiga o cancer yoruiburu tuzuie tu bagota banga bora kinga Ona cancer yoruiburu the first thing no go avoid the causes the risk factors mnabone sigari twateba utwara abasobati abange kwaletera mukao usumna yo musobati ogwate multiple partners na inde bono gwakora screening because it's there twatebrenga human papilloma virus nkobere somubere lakini na immunity yomubere nkonyarere go fight back lakini bono you need to screen digere yarole kanenga inye kubwate virus yo yarole kanere beyond the age of 25 bono then now you kwai interval yo gupima paka bono bago tebing if it's negative for a period of time whatever now you're free maybe you cannot get the disease wana lendege ntekena nekyo ogo avoid the risk factors totwale chingendo chiri chingia because oburoiro botwateberebo sexually transmitted disease no umuntu umusacha no musobati gochama nari gocha kubanyora bona nya musacha no musobati mubwate chingendo chiri chingia then you're not at risk yo konyora oburoiro muno bukolengana muno umuntu uri atwara umuntu bwate multiple partners yes. Alright, mwancho muligereria change chingendo chibe. Oburoiro bomboli gocha bosa gosengane omeregento gosokora kyoso kwani omuntu buna COVID-19. COVID-19 yaro monta kwa yanirega kwa enyolire. Buna wana twanyolire mpaka Omicron variant bone kale gukorense madam. Igo sexual enchira gokoro bwanchani na montonde bwansi eyunere enchira yoka. Eragero nyole cervical cancer. Na ande gutaka abange na mbe nyinge. Igo gutaka gozuiyo buroiro boiga etenenero nyana no mugago go ni numwe kamo kora mangana aliande nalimora k risk yo gutwara oburoiro bwiga bwa cervical cancer kereto gosuka bo chimotu madam bono yaikire
timbwate machikaya aya preventive measures tindanya bwati ya tokire bono bwasoire cancer ishaingia nimbwate cervical cancer wachire nyagitari na achira ali asole wampimire those tests kwa irire nyama kwa yorera maene sara you are cancerous cervical cancer nga kingo chaka what is the process bono lende goswase obugwenia wa cancer ye bona sekerenge kekia obstetric and gynecologist ndobwata aka subspecialty kande umuntu akwenda somera gukuruku oncology gynecology agosomera cancer yabano yabasubati bona kere gwachire clinic busobona gwachire ne report ekworokinga no bwate uburero bwa cancer enchira y'ubuyiburi umuntu gitari bona agogotebi of course twanyorire kerega utobo treatment nerororo bona onko kuri faso muroiro umuntu gitari uri umanyete kurwari ebintu umuntu gitari bona kere kwa moirira amachivu bona wagucha staging iri twate bona onyanyorire cancer yalenge bona tigango tupima umubiri umugima tororenga yachire paka taribo bona after gwa pimire ko rese yachire gushokolengana ne stage umuntu gitari bona ria kwa mwangu uyo bono nye yalenge stage 1 itukurusie cervix maybe agende na marioga yani nye stage yalenge kolengana ne stage there are different modalities in different stages bono mne gitali yo somiri kurwali cancer bona bako agogo kore investigation yo kumanye stage so that anyale go pick the right modality for the stage of that disease bona kinata bankelinga ntubwata abana gitali basomerete are no na njira yabasubata bagasomera bono ime bagasoma about cancer about oncology abona na bago deal na cancer ngima yes cancer ndeyo yabasubata century yo boyibole yes igakora kwa tokire igokwenda somunye gitali yo somerete ni ekarona atokire no buriro monto neboli do I need surgery yani nintakere gukorerwo operation immediately na tokire na cancer bona that's a discussion ogotwara no munyagitari yo umunyagitari yo ikakoire one by one agotebi these are the options to bwate obwana ntenya gukora surgery ote na bwanta gukora surgery kurwaro to komenta marioga usana bara agotebi cancer yao ya chirare ndo gukorera surgery still ubugeni mboyi usanya ya chirare arimna nara goteba iribono ko igwa marioga ari gusukia matuko na bago kweresa ngabone ya chirare amatuko to kwa amariogo to kwa agusukiria matuko munanya saranchi bona munyagitari yo they are trained to discuss nae to go with the journey nae bago kuira ngora bagotebi na bago tigo endorengereri bari gukubitereri ngabana surgery ono chemotherapy na bago kwa options agotebi endorengereri gendo discuss na abantu bawo when you ready you just come and you do it of course the earlier you start treatment the better yes bona kero kende ekero gosekero kende mu decide no munyagitari agotebi surgery no takiro kwa na ndekero kende na nchire surgery ye nembe kat risk ya yo wosiria nyo eno bugim bueno kende nkeyo gitabwati two sides yes na nyompana de yo muntu ko yegukwanyu muntu naro kunyupana do yamuirabo naro kunyupana do oyibuya even surgery ko muntu acho ko surgery ngote ngochuri ore form eri ngote binga guchura ko surgery it can go either way but of course the benefits are higher ogwa bona nguchara ngote binga form nera oguichuri nya to oguichuri omuntu ona baguichuri most people survive as in era very unfortunate for you gokunga sengencho wacho bakorera surgery lakini rende ngo noena okonyana nene bali bacho kubekereria goli kurara ngo cyara bara kurigiriria nkoro bateguyo na fit kogenda for surgery god forbid gente ke bekora kane kero gokorera surgery ayibona to gutigera nyasaye but what I want to say is everything has two sides lakini ndo ko weigh the benefits ko korera surgery na bora bwene utakorera surgery o enchera ne ngukuguchi so you make your informed choice kikiagera na boliga no monta oranyara abantu batana ankwenda gukorera surgery na achire gukwa abantu bakana abangi bakana asengenje batagete korasuki bugimo yani mayanga mbiye tigambere ne yaro libagalia surgery ntitugo kumapema igo monta tarate bangu kuole daktari ote kirigento nkebwata lakini boneke osurvive gengerete ogokwa igo bone sokie omwanchwa omurigereria ande gento kende kesi geteigana na arocha sigiteiga omusubati akanyoro mwana then agakorera surgery
then gusena ata so ne tuya cervix I don't know then it led to her death bono mbole ndikyo mo swadi atakero kwegwa asensemo ya cervix karabwate usoburiro bwa cancer oburiro bwa cancer bwa enchera y'umwana obole ndimboro byobo how do you take care obole ndio bonene of course na hygiene bona ende konyora muna bona teba ama chali yako soka usamanye ngako soka ra machabu abantu muna bekero kunyora bateba nguse tibya gusobote bwatyo umuntu kumulenda okumuigwa gotiokerale no so tu nyumba igana bakumanyanga gento nkeroro bona oli bakole nabaruri munaba babwanete babakonya betinyi buya baba buya ale namalio gali munyagitali amoira gutumia for that disease bona again bona ego depend on stage yes ali enjerelio yo boiboro terawunda you will not be having ogotioko bona no kunywa malio gali and then now you limit on the risk factors sirageronya ruburo bwa cancer so that you give your body time to heal. Yes. Na surgeries, common surgeries ora eresero mwancho muri linchire chechi ekero kororo procedure ya cancer the common ego korusa enchira yo ruiboro bona okolengana ne stages muna nagotebi ngonyoro lengo chibare barusie cervix yoka nire naende bakora barusie cervix ne nyumba y'umwana nire naende bakora barusie cervix e nyumba y'umwana naende baligi bona chi lymph nodes chirega bwa pelvis barusi naende bonekere ya chirare mono surgery nere bagokora tukurusi nyamiri nyekere nene mono gusunyune no gutara bakwenda tubarusi bayakeye size rigero nyare ko ba comfortable not really kurusi nge ko bweni but kurusi rigere ekobeke ba comfortable ne kuruwi karanso story we wana kanse nendo matendire go chiyaya ne yaenda paka toro chinchira yo ruboro nerange na so muntu go chirecho enene nerange na many things wana bakonyora ya neire ya chire no ena senchera yo kwendecho kwanyora no ena amachi bona agoeta fistula agoeta sokera maega go se chafu ya sokera muntu wanekere ya chirare it's a very very horrible situation so we need to avoid to get there yes wono obole ndio bubo kolengana nga usesajali ye kolengana nga ngai cancer yekire lakini mwana ni ichiba kurusie cervix ne nyumba y'umwana kurusie cervix nyumba y'umwana na nodes ichichirega around the pelvis okay yes pia mwana sana daktari bona ama tukamange nkuigutolenga chiba chambolire ngochera therapy ngochera gokoreru gose radiology binte ibono ntubi understand tibia gosana no murigeria ta understand tibia bono therapies chirichiko tumeka gokonyo muntu bwate oburwire bwa cancer nchire chechi Bonege ntekene ki usiria enkwane yo goteba ngatimbwa tepesa ndibwate NHIF NHIF yengo tumekere sinyigitali chinyenge muna level 5 ngo tumekere in fact bwate ngo tumekere yes na it caters for many things including surgery nebanga besa nero gwakana abandi baro ko nende kwaso kanyagitali utoro wetu no nesiri lakini ndiro ranyoro ragende utebe gomenta gusine chiri bwibero usiri bwisato chibesa chinke igobone NHIF nere buya abantu bayetwale because boroire turi kumanya kare bogocha abo gutabokera komanya konyaranga tubwate NHIF lakini kare oyo bwata abande bawatanga nje nanya kuruara ngikunya kuruera chibese cyane umuntu ndachiko benefit lakini boroire obo mburi gocha gwaka udi biboko gochera mu basokano kwanyora tubwate NHIF wate bunota kero ko surgery as an emergency wono no chikuba ka NHIF you to activate it cannot be immediately wono mo chango yasoa what not wono ntunga no kwebanga you need kuikabwe bange nyetubuta itukwire NHIF naboko ira the insurance covers usonyore no university ase tomatenga nabonkurusie besa banongochi yes bueno chemotherapy bono chemotherapy obwene boli bwa cancer tokunga chemotherapy bueno obwene bwa cancer obo oyemo ya ban surgery abakora surgery kwa egwa mariogo nere nandi bana bakora radiotherapy okonyara bana muna turishimine x-ray abantu bakora x-ray okonyara bakora ta raise echo guchia aba target ensemeli enchira yoro iboro babeka light raise echo mona cheita
cells chiri chubobe chiri senchira yoro iguru nenero ku chemotherapy bono bakubekera samanyinga lire ite binyinyi biri bya cancer nya biri samanyinga and byagenda ali se target the target point bya nyara kurwali abantu ngukorera bari gona nde babwena kwa bekuru na radiotherapy chemotherapy and kwa bena kwa ba cancer free. I'm sure abantu bayigura about cancer survivors they are there. So abantu, as long as whatever cancer nembe, what are you doing about it? Yes. Are you seeking medical attention? Are you creating awareness? Abantu bali bara around batamanyete. Bonega situbwate ntuna watabanya kitomate na kwete cancer. Lakini did you even komotebinga noruwale tegenda nyagitali wana gento kalinga nako tebererani na ndi to change chingendo cheito choko genda nyagitali let's be proactive twagenda nyagitali kere turuchinga mubiri turumya. Yes. Kero kende gwatebire chemotherapy ne nchiro kubikirwa manyinga kubikirwa lyo guchia manyinga ima. Does it mean no muntu bwate cancer ya manyinga gose chemotherapy yake ninkibi? Chemotherapy na benga kero muntu kurwara malaria kwa bekeru amache kwini gose kwa twara infection yomubere kwa genda kwa bekeru lyogo sekwirin ese amanyinga amanyinga turo chingo circulate the whole body no ene skin igega ni kwa tamanyinga muscles nchibwa tamanyinga bona kero lyoge ligo tera samanyinga it's able to spread to the whole body including that particular place is a cancer area. Yes. Na radiology radiotherapy bona rere targeted at that point inye cancer yukeri ga igasaka kobokwaka bono bago con raise chiri chagenda directly so webori mbali go direct radiotherapy yugo chi tutatebo mubiro mugima it's just targeted as a point ile webori bwarakanira. Yes igo bono onyene ye bigo emyoyo kwa bwate radiotherapy no ikumulika ya rusio bobo na ndibona guiko onyole nga bapimira kanyamakali bamanye type kia cancer bwate because cancer nchiri chitali sensitive na radiotherapy chiri sensitive na chemotherapy kwanyora nchiri chitali sensitive na chemotherapy chiri sensitive na radiotherapy so depending na type of cancer ili bwate munyitali nko bare able kumanyanga which way do I go. Do I go both? Do I go for this? Do I go for that? Yes. Bono twali ukwanera majorly cervical cancer lakini aye department ya namona ni ya radiology. Yes. Sinyagitali yetu ya KC teaching and referral. Cases tinyingi ose cancer irete meli anene mona asabaro bali ba mokonyora se nyagitali yetu ya KC teaching and referral. Cancer ni ririye era anene mono ase ensamo yetu ya gusibona. Asa abasubati breast cancer nere tangaine kubwatekana na cervical cancer kwamya gocha esophageal cancer kwamya gocha colorectal kwacha ne ya ma lakini ase mna naira sego breast alafu cervix ake asogo ita asoko kono muntakwe cervical cancer nere tangaine. Yes. Breast cancer roma tena babara nyoro obobimbe mbororo bapima barusi mapema kwenda wakoro nye radiotherapy chemotherapy bwangu because mate breast cancer no agento asatosha tu afil na basubati no gutakora eri self breast examination because mate kera wakunire ko eguro obobimbe mbororo kwachire nyagitari na barusi kusena manyinga bapime barore no bobe ko sitali bobe kurusi gure bwangu lakini kwanya rani ntuna basubati we don't do that lakini rende se ase healing was cancer survivors to what abange na ba breast because nkobwanere depending na stage lakini cervical cancer singe nchaba ntabange bakuogwa kwenda nyagitari bakuoba kuchikweresa ngama chenkuruara machabu kyango okonyara most people present at the later stage and then that's why okonyara nga abantu abange baku from cervical cancer kubwa breast cancer. Wakwanere breast cancer ngibintu mbiri tutagire twekorera indi twekabuna basubati buna mazoezi ye chinse mecho lindo mwancho muri au sasa na alia madam mumete mbiyo tebima asinge njona kitwa korangereria tobo manyi meta bantu igoto gusira because of information no gotamanya bono tobeka ngubya wenda bantu nabasubati no ndirio gwesibe goteba balenga gwika okore ekorku self breast examination ogo chakera gatiga igaiga gwakuna
kwacha chikwadranti chirenye wachansa uko palpate tu wacha round wa palpate wagenda paka igoroga massage rende kusana bukuchaka ko nabuko gwe kigomi nabuko gwe talinche gentonkera television. Oh no, we should do that because you can do that. Even you can do that because now it's through self-breast examination. You go to kumanyanga gento getenkera hangongende ndole ngangento kieke kiamera. Yes. Biamono nara gotulikira agotebanga Ndizi TV good work. Apart from being a doctor, she's a good teacher. Good work, Dr. Edna. Ayakoroku nyasimi. Thank you. Nabako tebegonga igoro mwalimu kanga ogenda bono bwalimu kuri ndonyendo bwalimu kanga ngakitu wakora gose. Sa Henry Ayora agoteba kuri ikorobo gita agoteba akondani. Miriam Ogao yenelishabikire tuligia koro chinsemo chietago agoteba nga kweli tuanyolire amaarifa. And thanks so much to Dr. Edna na Ndizi TV asokole tomorobeli omuya. Togotebanga mbia mono nara ukulira kura South Mugirango akorukwa Divina Nyamoita agoteba nisalimie Dr. sana and agoteba asante kwa kazi mzuri ogokora. Nara ukulika kurwa nya chogo osenya chogo amineti hakoruku Philip agotebanga no ari meyo morobelio nande onyolira maarifa neba twali gukwanira mangana y'abasubati cervical cancer. Igo achinechi SMS bunogendera kulika gwetera enamba yesimi erase etibi yao ntuchialeganetie nonyena mabolio nabomo kugendera gutuma singincho daktari no ali mataragenda okorochire no gutigira bunande bakakanga kiende karoto kumurangiri gocha ase studio. Kero kende daktari chi side effects, possible side effects chogokorerwa radiology, radiotherapy na chemotherapy for inchirechechi. Bona inse gushakira chemotherapy na yunata banga eliogeri nkubarere take na ndoro liko through amanyinga. Bona side effect ndangani okonyora umuntu etukie ko benyororo ya hair loss. Yes. Kwanyara linde nga amate yani agukauka rende kwanyara umuntu ukaukete usokwanyana n'umubere okoranga are dry ande bona kyo konyora kera nyumotaragenda gukora chemotherapy nko imizore about the side effects. What I'm going at this is going to some people don't even have the side effects. What I'm going to gukora gere via onyu multivitamin okoreki these are the possible side effects. So that's no nekero kogenda you prepared abanda konyora ngekera bakogenda bagoteba gangi ingereti nyakora mne kuna gotonya yoka bona yunere side effects ya chemotherapy. Radiotherapy bona singencho no gusambirira toro chingu sambirira ura sali bona bakonyora even around the gabo na bakonyora no any skin yako ba dry guseska yani dende side effect yo umuliruri uri ogochaga busuri rinde mna chemotherapy na bakonyora no any lymph nodes yo konyora chiachakire gutwara calcification chigutwara ya calcification tumna nere semneke usi lakini nende songo lakini nende so ase radiotherapy no gusambirira okuna bakonyora liyote unabolira aba around there lakini dinde nkwere sole muno kuru oko uchukwa bwene muno genda radiotherapy no bakokota bikwenda kwatumia machi none yechumbi wesibi buya kwatumia liogeri kwakoraki digera liyote liri lyanya kubwena lakini nende kare gwakorire sessions chiri liyote lina buli gochiri yabwana lyababuya and ambali bakokora radiotherapy and they don't bali kuri gisabu muna neresi lakini nende gwe umuntu amanya ngekene ene side effect ya muda ngokorerwa kora this treatment I'll be back to normal. Yes mbia mono kero kenda abantu abababu ate bakwenda testage cha chemotherapy na radiotherapy kero kende mbale on a special diet no ngori kero bale ngandagira gite chibona cyo takere koli egera to chukonyora side effects ya chimono mono bago to be just eat a well balanced diet tegende kaneno kuragera so that you healthy and able to sustain that period ya treatment yoko because na treatment is intense na bakonyora umuntu akwana n'umutinyu mugima ugutimuka gusenchuma munsi ryoka lakini every day no chemotherapy gwakora bakubeka in sessions na obara session 1 gwakora baguteye gwatimuka kwagende ngao dende ko omubere
time wotumoke, because you see chemotherapy na venga ko introduce toxins to your body to go fight those cancer. So even your body will react differently. So what ke ba go tevinkelinga, just eat well, a well balanced diet, eventually na bakonya linde kerokende appetite ya chire, na ba go kalima vitamin, lakini you have to eat. Yes. Egere umubiri utware chinguru kirima ore system mario ama ruirande egere to chikubugwa ekero gukorerwa chemotherapy icho kwanyoranga nuri byake kero kende daktari to gukorera sengencho nigo nkomanywa chinga kichito cha minyo kireke gima chemotherapy yiga ekero umuntu agokorerwa after how long nanda kuirana ocha gukorere kure erizo isiri lizo ya chemotherapy karagocha obekuru gusene kurende and after how long usikabe kurudi maiga nkwenda after for how long nanda manye kuirana bono it varies na marwaire lakini rende mna nago tabiri nkobeka bari in phases ogokora gose phase 1 ba gutuma back so munyagitari uri gutumete gwacho gukora because nyagitari chigokora chikurwari cancer. There's not so many. Kenyatta, igega general squeeze ntubwata abanyagitari basomera oncology, aba pediatric oncologist, ntubwata nara breast oncologist, ono mbarororo. So even here we do chemotherapy, we do give chemotherapy, radiotherapy nero totally koru, lakini rende mebango nero mirobiri nero royo koleta search to kisi. Bono konyoranga ekero nkinari ukwanera. Igoro ya yani for how long? What for how long? phases? Yes, phases, yes. Wana kera gwachire usane phase yeli ntangani kwa irwe phase yeli ya chemotherapy wakori. Okonyora kero kendo munyagitari ago tabinga ira nasu munyagitari uri ogutomete gochaga iga so that ba kora the tests korora is it improving? Eliogerio kwa nko bwena rire totabinga nyomuntu bwate cancer yorobere ya chiete sama ase ama yes bona bago kuirani ogenda okore CT scan barorenga ebidonda biru byachete guse gozamba kuri gwachete sama wakeiri guse kogenderete kugarea bona bakorora depending on findings na riba kumanyanga treatment yengo korere gastu gusteri gokora tumuirani for another phase guse we change the modality of treatment guse to menteke guse to rusie bona as a treatment ya cancer interval checkups injiroro kero kwa iru treatment we can enda bago chaba kuligirira bago tuma CT scan barora. Are you improving or we are going nowhere? We are worst. Yes. Nara kulika libo nandiria boliwe pamoja na mo director one nara kubolinga doctor, people die because of stability, drugs are so expensive, how can the government assist? Alafu makubolinga after the treatment kwa nyolekanire buna ya cervical mapema na ande virus yunguchirira na back kusoku wana wana kwa normal after kwa very realistinga cancer ya hoteli teraenda tambe nkugwana ule pito tali nandete kuirolera abantu mbali bakubwena yes but now akere kwa rwali kwachira wacheki ubarure cancer ya elire bali kugotenga ngabano kwagenda pi they give you time wacha kwairana bairolera nande test iri baruranga yirane gustera irana for a period of time not every 5-10 years you have to be coming back kuligereri guse egendo proiro bora iranere usembwa chite mbale bagocha ekoro ku remission okonyoro omuntu akobwena wapi ngwata kwa bwenire lakini after time kwanyara gusaka cell nkaroro gatigarete nande ka multiply nande kwanyara cancer iri ya iraninde so yes mbale bakobwena babwena pi and they declared cancer free nande mbaro bakobwena for a period of time nande kwanyara burwiro bwo iranire igomano it's good ekara ukwata bringa your cancer free go discussion mu negitario ogotebi how many times do you come back to check gusebo iranire gusemboro gusena yes mbio mano sana igonko bwenere tu some cases oyo boli invenia korwa okorera bono pi negitari yaitoki teaching and referral ekarongocha nera ininko banga buna barore bande gose ngocha asigete direct asomonto iyo monto orwarte gosochire gokorerwa screening igongo chambange kuruga ali sabantu ga reception muna kawaida gose mbabwate specific asomonta gocha Obona kerogocha nyagitari ya general ne kwate structures muno murwira gocha kerogocha ne kubwate card of course yoko genda activate card also is a system
it's through system where nyumu nyagitari ga okorora amanya nganku gutumare lab usin gutumariki bona kare gwachire ko room nyagitari mbara nguchori ko mutenganche inkuru kuigana iga na chiro ko cancer screen nyagitari ga okweresa cancer screening ya okoro room fulani taripo bona ko genda se room yikwanya romundu uri no ara kuganyirite nyete igentunkero kwa neta bwa kana ko tegenda bwa kana nyamia mbiri oirana okoirana okokorera kwaya so there is no way ora walk into the hospital ogende ngagari esiba kupima otebe na chire kupima because there is a system in the hospital na ende you yako konya so that you're not lost to follow up umuntu na acha even 2 years down the line ekera go bekiri tali au system na bakoranga sara na chite tukogete igarwarete iga ro chire neke one yego konya even following you up as a patient biyamona sana kirogenda wanta bange squeeze bacha bairanire gupima COVID-19 bebire gukora screening yani namona basubatigiro ya cervical cancer mbose mikiora arwe kugera ntugwenerete ku balance mbose mikiora arwe obasemi bori abasubati baminto tiga tuerengereri ande tuekonye because bona cervical cancer yetwarurire ngwitera abasubati mono ono noko okorareri bali batamanyete bali toregari village surari bali batamanyete bali tumanyete togende tupimwe buguri oyomo buguri babere yanda okorera screening ekero kene nene ntokuobwa kugenda nyagitari nga ibantu bacu konkwana be bacu konkorera ki ubugima nubu wawe nayo bwekona bona muna abasubati because negento ke kwa affect abasubati itubona twekonya twekabanyana tukonya na abaminto through creating awareness na through also supporting bali banyorere cancer we support them we create support groups tuabakonya tuabasabira amana na mange turakore muna abasubati gokeyo burero okay mbio mana sana gukorera kigima ngonya bataya gukorera lakini wana abantu bagenda tukubolia maswali ya mange kero kende services cha cancer assessor account ya Kisii anene mona asenye gitari yaito nchi akabeiro amangana cancer go chekigwa nchi akabeira senga kia magega mbwango chia chabune serikali ya chaka gutwara magatuzi tukanyora na into services chia cancer Kisii wanongo ikirere abantu bado mbara egenanga Kisii teaching and referral yaito nehero ne bwate services ichi kwanyora antu bachire go se India bantaba ali Kenyatta wanonkiora batebyegere bege nenga Kisii teaching and referral yaito gaerange na intwe services ichinchiro ebona waro ne lietali okangwa tetalire ena gitali eteko ku Kisii teaching and referral hospital ngosomire students batebi ngosomire students and the neighboring counties ngotuma barabarwire gocha Kisii teaching and referral hospital as we speak chief specialist ro barabange we are almost 40 in different specialties aba number ro aba basubati aba HWD radiologist we are there. So we are there to serve you. Na then to tebanga nyumotara rengeli kugenda ngao. Nchungu level 5 kuse Kisii teaching and referral hospital orolengo bokonyo bongane timbororo. Aba usia bange togene tigangende tenwe. Tigangende Kenyatta. No ena abali Kenyatta tatali gusiyo kana na abali Nairobi baotanga ntitingwana Kenyatta tigangende India. Wana ngente kenenkelinga tigatwegene ene gitari etombiere. Nebwate most of the services required nyumotara agendare nchwayo boli ngobokonyo boli gamboro nimete bantu bangwemba maiti but you can only you ask it's through asking that you will know utaboreti tokunyara kumana yes igombi mono igenye gitari yetu ya Kisii teaching and referral no ene liyetalioka liate birenga ki igo services inchirororo screening free of charge. Screening is free of charge, yes. Lakini nende kuikocho gole kadi baba soba ketako baba mwananchi wa kawaida rasmi ko konyora. Lakini once you come in okonyara ibintu screening mbirororo they are not charged. Enta tukolega togende ora screening na inchengi manyangana kinde muno musubati. Bonengana yayo mwelo kigima gochia somo anchu muligereria on Dizzy TV otoligeretia semambi yabona obuna Dr. Edna Orina. Egenteka nena atabenkelinga cancer is treatable
and we can win this fight against cancer. All we need to go change our mindset and our health-seeking behaviors. Kerkuwa loliro obwato bobebu omubiri neba no mutuku gwati umusinini genda nyagitari neba na macha atwate be discharge genda nyagitari takuoboa because it's through knowing kumanye binte byese stages tiricintangani nalyo kunyara kunyorobo konyi kwanyara kunyore lyogo kwanyara kubwena kwa ba cancer. We have cancer survivors. And only kigyoka na kira ko obore munga cancer ne unebwato bokonyi na ne kurwali gwire yabwena igobona gaki to change enjeri to menyete munantu ne birengere byaito kogenda no burwire bwa cancer. Yes, cancer it's nembere lakini nkobwenere at the same time. Asante sana. Mbia mana sana daktari asukubika mangana asenchira engikiranu kigima na kwa bantu obumanyi. Asante. Mbia mana nande ninkoliginga kia. Okay, asante. Asante. Wikira bumanchu muligerire no to wikira omwere bwenkwana itu elitukolia rero bali mwatoma mabole nyantonyo alutinga kiyoko yairaneria litukolinde ndikaroro bagotebanga ankyo nkande tigatwirane asense moyende ya studio to koirana ntwirane no yo minto Brighton Makoli ekaroto gukora korera omoroberio gwensakia. Ndizi TV obwansu bwomugusi obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kibara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amarwiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha Muna kutambe nkuba tabinga eanje bwanju. Kera ritukoria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka na koba obwonchoreria obubokororekana asumurubilio bwesabaria yobonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru yogo chako obwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bwebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikitegeko 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Mwajumuri asa andonzi asobere tengertina kwanyare ko wese mianene kero mu daktari atatebirigoro ya Safco Cancer onyare gagotweresa mange nkyando takire ko enda go screen gu ase nyagitari ya KTLH go nyagitari chinde chitwetana ni meyense ito ya Kenya igabono twamanyira mange na nyabande ni twamanyete twamanyira ni kagetena kakiende na chiko kwana cancer age type chinde agende ya kwane na bakore mukyo mongina ora muirara aba screened go screen ona kyate no screen gu potambe bano metene vinge cancer ni jinga teba rakinande muskonto mwarigani
aya aliye sate aba basubati kero to gwekorera massage ase breast cancer igateba ni ntutuika basubatiririe ore bafu nabo kuna ku massage biyega kwegunge gento nkero kwamanya kwenda nyagitari igo bono tinyugete odebanga motokonye nseme yura kini koranje nabo konyo mungino ebon bono imete mangana editiaro na takiri kudirwa imete nando nyore na ekero COVID-19 ya cha se situ ya Kenya na bante babo kwenda sinyagitari mbari kwenda kuchikupimba keba maroira yande kolende nere biyana munyagitari atadebirina kwenda nyagitari ndi kwaba gochekiu mapema ikiara kero wachekiu mapema ngo kokoro ya manyikanire mario ngo egwore tebana ya merire mono ya chikugo sumbwa ngirete bina sara wekerapo nando nyore ne account ya Kisii nende tukobeke mirobelio gochikwaga che cancer center asomochi obosongo igo ne lina bantu mbari gochikwenda se chinsemo che India kora abe screen ya account ya Kisii nabo kogenda gocha se cancer center itokagirite na bwango gochakiwera se account ya Kisii nendiro kubasabera maya kwetera somugabana James Ongwae yakobeke mirobelio ya bene ntiyo tokonyore Cancer City Mia mono kigima cancer city omancho murigeria bono nabo togocha twakora ebinto mega iga ime ya Ndizi TV ngai nandora nyore obwansu buno boiga omurigeria ande taiyo gotatiga Ndizi TV na kiegete seni kia obwanchete na mbeye mogekore toboseme gia kogokia na ande gia kumanya igori tukoria ankyo neri tukoria Jumatano asto kwanira magana yejisemi tukoria dia Jumatano botambi ni na chisemi ime ya gusia monensi to igo mambinaro ndotwara mogeni uraje gukwanira chisemi nanda nene mwetene chiskuru mambia na lichigo siekwa chinde cha siekuru mambira yabana bagocha so mutima komoke ne bachikwerera bayira ne channel bachikwenda se gokora matemu ko bono mwanchu muleli tukuria mambia ndoto chikonyora mogeni ase studio ite na nyaga tutebigoro yegisemi na nyore na litukuri aramisi na rero butambe ngoto gutwara ensemu ye lichiko igo bono ntokwariganire binte binene sana ime anena ase morobelu bwensakia ni tukuria Friday twakora morobelu kuri kwa free Friday astokora ebinto bono tali official mono lakini rende tuebwatuka twara bintu bine bitoliko birora Friday biroko bine bitoliko birora Friday weekend matwikaransire na bamanyi baita bagani baito bono Friday nigo togotenena tuamanya kuebwatuka tuamanya kora omobere pole weekend wati mokabuya mwanchu mulire bune bwenerete igondo chinga no to wikerio moyo bweli tukoria ito kolende igontora tabe merobero ya tenenire merobero nege ndrate nande nyora chikoraga saba bachikomera noyo minto Brighton makolia samangana maya senjira yo bwenge ne chinsa ikomi igoto suka Ndizi TV ntobwate amange tukwariganiretie wikari tukoria ankyo nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita boy go nyore bina chikora gachinza ikomi ne mocha marogo banguchiro kwanyora na papa antivirus aso morobero gwechingero ja antivirus go tos kemero bene menge tokwo ariganete asiri tukurare gose tokobekerete ko rwase gatasini kyawo gya chine kumakia Ndizi TV una botambe irietariane Brighton makoli twaro burigerio bya